news fast Karbi Anglong abirta hinpen nili sami ka cherong pharpi patumi KSSI hemalong pherang ke amai kang ni abirta arjuitha patumi ani kang sam apor malom KSSI hemalong hamphang asong atumpen pherang ke amai kang ni pon bangso pherang ke amai along KSA Kuya KFA KNA KSYC atumpen Diphu Medical College along 3rd grade lapen 4th grade Waiwa Voice Aphan Guwahati Adim ke Thigrong ke Ningduglo Lapen Ladak 90% Inglong Aswaphan Choka Marang Hoy Pekvek Nang Jipusi ke Hangpon CM Sarman Same Chetong Amlo Tase Alangli Insurance Same Somsi Nang Pinlo Lapen Nitum Secretary Tum Hansame Council Long Pusose Non Pini Dan Pina Waiwa Voice Aphan Guwahati Along Alang Tum Dan Secretary Dan Hansi Kangwai Pondo Lake Joint Secretary CM Taro Eleros Milik Sonjoy Hanse Lapen Irula Hantupi Lase Alang Litum Se No Dapen di Fupen Hal dan Hatian Alang Litum No Pini Barem Lomo Lase Hadak Si Alang Litum No langsung interview Waiwa Voice Tame Hadak Alang Litum kontak Local candidates should be reserved in which the last meeting Dr. Himanta Sharma himself has committed before all the social organizations and before all the members from Karbi Anglong Council and the chief executive member of Karbi Anglong Council committed that day. And number 3, we have the demand that the undersigned, which is all the organizations আৰু আমি ইটোৱে কওঁ আপিল কৰিব বিচাৰিছোঁ যে বা তেখেতক আপিল কৰিলোঁ যে যোৱাবাৰ ডক্টৰ হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মা ডাঙৰীয়াই ক'লে যে 90% আমাৰ হিলছ ট্ৰাইব মানে কাৰ্বি আংলঙত যিমান বসবাস কৰা দিম বুলি ক'লে তেতিয়া আমি ইটোৱে আশা কৰিছোঁ তেখেতৰ কমিটমেণ্ট তেখেতৰ কোৱা মতে সেইবিলাকে যাতে ফিল আপ কৰে আৰু CM ছাৰক বা তেখেতক আকৌ অনুগ্ৰহ কৰিব বিচাৰিছোঁ যে আসাম হিলছ মেডিকেল কলেজত তেখেতৰ নাম চেঞ্জ কৰিছে বুলি আমি বহুত তেখেতক থেংকছ বুলি ক'লোঁ কিন্তু তেখেতে কোৱা মতে সেইখিনি ফৰ্মেলিটিজ বা ডিপু মেডিকেল কলেজ এণ্ড ৰিচাৰ্চ ইনষ্টিটিউট বুলি তেখেতে দিলে তথাপি এই ডিক্লেয়াৰটো ফৰ্মেলিটিজ হোৱা হেঁতেন বেছি ভাল হয় Labang soso atum kehang ateng pen Karbi Anglong Autonomous Council CM pen chenglok ke thegiding atum kehang ateng pen pachun pon po pusi hamphang song atum ning che thepon News Fast Karbi Anglong kelang raraphan chorolo kardo